Please stop watching saga. Go and look at my film. Oh, me wey do the film, I shed tears. Me, I had to go back because me before I, oof. I'm sorry, guys. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video today na about Faustina. Faustina say, una no wan watch their own video again. Na only saga, saga, saga. Because when she dey live video, somebody say because of saga, she no gree cook again for house. She no bath for 2 days now because of saga matter. Now she come provoke, say, ah, ah. Because of saga, una no dey wan watch their video again. E no good. Make una dey watch their video. Saga just full everywhere for social media. Many people no remember again now to even cook for their husband again. Some no even wan give their pikin food again. No. One sef, e use a hot spoon when e take turn soup for fire, e use am take burn the pikin face, all because of saga. Na wow, so say people no dey wan watch old video again. Make una dey watch their movie, or make una dey watch our Edo people movie. Eh? Saga just full everywhere. Faustina, no be their fault o. Joblessness na e cause am, my sister. You understand? Eh? I see the video wey you do just now. The thing just really like touch me. Say, ah, before you come even dey talk like this, e show say then people no dey really dey watch una film again. And na there una still dey get small small money. Make una go dey watch for their YouTube so that make dem still dey get small small thing. I will put the video wey she dey talk just now. Now, thank you, my darling. Abeg, make una subscribe, make una share my video. Bye. I'm sorry, guys. I'm sorry for the break of transmission, please. Stalin Kennedy, good evening. I'm sorry, I mistakenly end the call because the network was fluctuating. I'm so sorry, guys. So let's get back to 120 that we were before. I know say saga dey town, and all of una dey go dey watch saga. So like I was saying, this saga that you guys are watching is depriving you guys from watching an educated film. How can we suffer? Go to location. I dey fine. How can we suffer? Go to location to prepare a delicious meal for you guys, and then you guys will not watch it. Eh? It's not fair. It's not nice. Go to First Spring Official TV, subscribe and watch. Share the movie. Like, for that kind of movie, the views wey I dey see is not encouraging. Like, you people dey kill my spirit. People are killing my spirit. I don't understand it. I have fans. My fan base are strong. Yet my YouTube is not strong. Thank you, Eva Regina. It's not nice. Like, my fan page is very strong, but my YouTube page is not strong. Really. If you people really love me like you claim, like you say, please. You come on. You can watch it in 2 days. The time I think dey do saga, till dey watch saga. I'm not saying you don't enjoy saga, because saga actually good sometimes. It is sweet, you know. You laugh away your sorrows. Some of them will make you cry, really, because it might be somebody that you like, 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 that they are sagging and you cannot say anything about it. It will make you cry. Some will make you laugh. But come on, that won't stop you guys from watching my movie now. Na me, na mother M. Na me, na BBB to the top, stop. Eh? BBB to the top, stop. I beg, I need encouragement. Wallahu. Ave temeniga. Are you hearing Rewebu? Where saga continue, please. Just It's because the views are not encouraging. That was why I stopped. I stopped to upload. You get, I stopped because I cannot use thousands of naira to make a movie, and at the end of the day, I cannot even get it back. I can't even get the money I spent. No talk of the capital. No talk of my gain. I can't get the capital. Oh, sweetheart, sorry, I didn't read that properly. You get? So, please, I beg you in the name of God, just go to First Spring Official TV and watch Oduagbono Yeri. Why I won't and I've never done a movie that you guys wouldn't like. Do you understand? So please, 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 please go to my Facebook, my Instagram, my YouTube, and subscribe. Watch my film, please. I dey beg una. So I can be able to upload the part 5, 6, 7, 8, and 9. You get? I still have part 5, part 6, part 7, part 8, and part 9 of this movie that I've not uploaded. Because the review I got from 1 to 4 is not nice. It's not nice at all. I'm serious. It's not. It's not encouraging. This is my channel. That's my channel. Okay, just give me a sec. Let me quickly get the link. Okay, I'm going to pin the link here now. Just got it. Okay, that's the link here. That's the link right there. So, like I was saying, right? This story will teach you a lot of things, a lot of lessons, things we take for granted that is not supposed to be for granted, things we are not supposed to be doing that we are doing. We all are humans and we do bound to make mistake. That's true. But the reason why we watch films and movies is because we want to learn from it. But all this saga una come dey listen to every day, wey no let una go dey watch film, is no good. It's no good. Please, make una go dey watch our film. Honestly, go and be watching our movie. Because of saga now, nobody is watching me. Nobody. All of una just dey there now, spread. Una dey listen to gossip, news. News wey no concern you. News wey no concern you. Na you dey listen to. For you now to go just carry popcorn now, cross your leg, dey watch my film, dey enjoy am. You dey watch saga. You are watching saga. Does it make sense? Patience, thank you so much for subscribing. I love you. Thank you. Monday, thank you for subscribing. You say you're going to subscribe. Thank you so much. Yeah. Stop watching saga. Watch my movies. Okay, like if you are bored, you want me to talk to you, write me and say, "First now, come of live video. Let me watch you." Stop listening to saga. Go and watch my film. Go to First Spring Official TV and subscribe and watch my movie, Joe. Watch it. So that I can upload the part 5. See, what is expected from this film? It's just, no, what has been uploaded, I mean, rather, what has been uploaded is just the tip of the iceberg. This story, this film, I promise you, if I upload all this finish, you watch am, you no enjoy am. The money wey you take subscribe, you tell me, I'll give you back. But if you did enjoy it, I will drop my account number and off you go. You are going to send me 50 euros. I promise you. In fact, 1,000 euro. What's 15 euro compared to my fans? My fans are too much. My followers are too good. They are too much. So 50 euro is not your problem. After finishing watching this Oduagbo movie, I swear, you are going to tell me, Festina, send me your account. This is a job well done. But how will you know when you're not watching it? How will you know when you are not watching my movies? When you are crossing your leg, wasting your internet, watching SAG? Are you for real, girl? Go and watch my film. I don't want to have problem with you people on this Facebook. I don't want to have problem with you people. I don't want to have problem with you, my fans. Go and watch my film now. Go and watch it. Go and watch Oduagbo no Yeme. It's really getting frustrating. You guys are frustrating my effort. If I pack my bag now, go back to village now, I say, hey, village people have called this one. They don't know say na dey frustrate me. I go use sweat, my sweat finish, do finish, dem no go watch am. For what? Because of SAG. Because of saga. Why? Why won't you watch it? Thank you, Eva. Thank you so much. Why? So, like I was saying,